Kushemererwa, mukama w'ebaara akamwihaho omurimo naiwe oramushashura ez'okumuriisa? Let us be open, it is n'eky'amabaara ahakuba niyo music. Oriyo nagyezaho kumanyisa oriyo nagyezaho kumanyisa ngu DJ ateire ekyeshongoro kya T Paul ni kibi tikisemeriire kuba Tibakubiteera. But how often and how mani nikyo kintu ky'okugira ngu twine okwongyeramu twine okwongyeramu we are not performing titukupafominga kubi kwonka twine okwongyeramu aha DJ weena ori okwe aha MC weena ori okwe yongyera omu ngyera ey'okusapotinga Western Ugandan music aha eki ekyokubaasa kukoraho yongyera aha The thing is like this, it is a gradual process. Tukaruga omu omu kupeyinga ekyeshongoro bibiri ekya Kawini na Tindatiine, twazaho ebya ba Shantana, hazaho ebya Roy G na Gion, Megaton baazaho, hatiiya ku turiyo nibapureyinga n'ekya Simba GK n'ekya Irema n'ekya Bounce n'ekyoha. We give that a credit next twakuza omu myaka eshatu erikwija nitureeba ahu twahika. Let us go to next. Tenth May of course, tenth May twine ebivuro bibiri. Omega 256 naza kuba ari Ishaka, Ray G naza kuba ari Rugogo. Ekyo nokigambaho ki? Eki bo ekikuru nyowe nkaba nabagambiire aha ijo, Rugogo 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 show show egyo nemanyisa ekintu kihango to the entire industry whether we like it or not, whether you love Ray G whether you like him or not, show egyo nemanyisa ekintu kihango. Yes alright yes alright yes alright it's Ankole Media thing this I'm Asobele Sparks and one Savage on it yes of course egi ni another edition of this weekly sports spotlight kandi nka buriijo nimba nyine Beazin ZJ of course nanye Sparks nituba tutambire na Savage aha camera Beazin Ankole Media twakwakira ogundi omurundi. Ankole Media TV Phil Ankole nitubakiira ni Beazin ZJ Celeb wa Mbarara unfiltered uncensored. Cut. And cut. Banza otwebarize abantu by the way abokuwakinga. Yeah, mwebare munonga abakureeba egi show kandi mwebare kugiwerokaminga. Nimumanya hanuya nituba nitureeta points eziri real ezitari z'okugira ngu yeah bwino kandi ekwegyesa, ekworeka ekihikire not imwe eki murikwenda kuhurira. So wagambira aha kihikire tutandikire aha. Yesterday NBS hariho pressure ya Ray G live in Rugogo concert but haine ekibuuzo eki Kats abuurize, akibuurize abuurize ngu ahabw'enki Western Uganda eremirwe kufuna Ray G ondiijo? In other words why haven't the rest not been able to make it as Ray G nk'oku agira ki nk'oku akikozire? Response zaabo zoona Truth agizire ngu just ngu it's a matter of time ngu obwire ku burahike nibuza nibaza nabo nibaza kuba rage y'abantu. Agizire ati, Tikugira ngu obwire tiburiho, Roy akapevinga way so n'abandi barimu nibaija nibakurabira omuri ogwo omuhanda ogu akozire. So then now let's go back to the reality now. Nyowe ninteekateeka omu kuteekateeka kwawe noogira ngu Is that the real way, egyo niyo ngyeri yenyine, was that the genuine answer to give for such a question? I think even the question omuntu osetingire question why is western Uganda has has western Uganda failed to get another ridge even noreeba ngu ekyo ekibuuzo niki undermininga ninga nikimara amaani abandi abeshongozi. Kubamara amaani nikyo kinagamba point blank nikiba nikira ngu ogambire omuntu. Kize. Kuza amazima gari ngu Western Uganda eine radio. Omuri Kampala nongira ngu waza aha mainstream zoona kebe NBS kebe NTV kebe Bukedde kazibe ziiha tibakumanya T Paul. They know him but now No tibakumanya Truth tibakumanya Omega. Boona nibabamanya kwonka to what extent? Such a question. Hati Kankwereke. tuteere ekituri mu buri muntu. Hati kankwereke. Rage babuurize ahabw'enki tutaine ba Rages barengire ahari omwe. The first thing first eki oine kuconsideringa ahu ogire ngu egyo egyo enshonga teriho ku twine ba Rage bangahi? Katureebere aha b'eshongozi abu twine as per now. Ninteekateeka ku twine omu ba Rages abakugamba ninga big artists abu twakubaire twine kwonka abatakagiire aha level egyo ninga shi abataka performingire to their expectations twine T Paul, twine Omega, abo ninteekateeka na Truth maybe those three ninteekateeka ngu abo nibo bakubaasa kuba the biggest artists abu twakubaire biine bari aha nanka bari aha rubaju rwa Ray G ninga shi bari on the same level with Ray G kandi ninteekateeka ngu reasons ezi abaire nayenda answer ei abaire nayenda abamwe oshusha ngu tiyatungire. We yaabaire nayenda bari bamuhaire ei bakuteekateeka ngu niyo ehikire. But ti kwonka niiwe nokimanya nokimanya deep down in you nokimanya ngu Why would you, so what do you want to listen from me? Tuja kukwatira this now this, this is how I think it would have been answered. Egi egi n'enshonga by the way this is not about Ray G. Egyo blame But y'okugira the question blame was, blame y'oku ahabw'enki Western Uganda eremirwe kufuna Ray G endiijo. ahabw'enki Western Uganda hatarimu Kakyecho ondiijo? Reka tubanze tugaruke aha kya Ray G. Ahabw'enki Uganda Kya hatarimu Ray G. Chameleone ondiijo? Reka tube tuhendere kimwe tubone kuza aha kindi. Ekintu kiri ngu ahabw'enki Western Uganda eremirwe kufuna Ray G ondiijo? Egi blame ahabw'enki Western Uganda etaine Ray G ondiijo ningiteeka aha bantu baingi. Number one. Ningiteeka ahari stakeholders, ba DJs, ba MCs, ba presenters, fellow musicians. Why? Because DJs abaingi Reggie ku akushohoza ekyeshongoro omu baara bakipureyingira free of charge. Then ondiijo omweshongozi maybe Ambro yashohoza ekyeshongoro aine okubanza yabashashura. Ekyo kirekaho kugira ngu oriya naza kuguma ayemereire then oriya ondiijo abure chance. In other words, Na nobu yakuba media ye yonyine, media nanka Ambro yaza kwija except ankore media niho tutakushaba niho tutakukora ebyo. Oriya yakwija interview Ambro yakwija interview bakumugira ngu reeta esente. Kwonka we egi nibo bakumweta infact ngu ija ogire ki. So nikimanyisa ngu boona bari inclined towards helping ninga shi ku ku nanka content ya Ray G munonga kusinga ey'abandi. Then ekindi is still the fans. Fans nabo kwakiira, fans fans bakakikwata kugira ngu egyo enshonga abaingi boona nibamanya ngu Kya kitari kya Roy G hati hati kyaburaburamu. Havemu hakye nabwo ekyeshongoro kyakuba kiboniire. Then still nabo baine blame yaabo. So nikimanyisa ngu blame egi eri aha bantu babiri. Eri aha back end ya music na front end. Ba fans nabo nabokublaminga for this. Brad, wagira oti Roy G kakururizinga bakiterera busha ba DJ Free of charge. free of charge. Na na stakeholders ba radios ba playinga for free. In fact, in fact n'omwana tukarugaho kakye enyimaho week nk'emwe ninga ibiri ehweireho Reggie akashongoza ekyeshongoro eki yashohoize My Love eki yashohoize na na Grenade akakishohoza eriizooba nkyakare omwana yakiteeka aha number one aha countdown. Aha mani muninyije yaruzinga ekyeshongoro ba fan bakikunda kukira eby'abandi. Wakozire ki kurebeka ngu kyaba kisyo? eki abandi batakukora. Aha now now nikyo kirikugamba tuwe tuwe obuzibu obuzibu niitwe wakireeba itwe ba DJs because DJ borekyere borekyere No, DJ the question DJ is, akakora ki kureeba ngu kakururizinga ekyeshongoro ba fan bakikunda? Akakapcharinga yafuna influence but instead Why shouldn't other artists do that? Now now here comes the question here comes the fact fact eri ngu omu business zoona n'abu twakuba n'abantu boona abaine hardware hariho okuba nabasinga. So nikibaasa noobaasa kushanga oine influence ou arikukusingaho so ekyo tokakimuburemingaho but we Kats omu kubuuza ekibuuzo eki Kats akibuuza arikumanya ngu naareeba potential y'abaana baingi abaine kuba nibaha nka Roy G because at one time I was watching after five hapurenga ekyeshongoro kya Gaba Banjo eki kya Nyamba and then the guy was like but why is it that western Uganda eine talents kwonka nitumanyamu abantu bakye so omu kubuuza ekibuuzo ekyo abaire nayenda kumanya ahabw'enki Abantu aba western Uganda abakuteekateeka kuba ba nka ba the second rages ninga the third rages They are not there. batakureebeka Now. and those are the reasons kwonka abari aho bari aha set ninga shi nibatiina obwisho ngu maybe rage atakanyiha nanka Not naha poster. that. First of all, Simba JK statement ei akozire ogihuriire? Still nayo etakudifayinga munonga neya neya truth. Aha. They were like maybe time tekahikire. If we sit very well, let's go to the facts and the reality now. Why are we not having another Roy G right now after more than 10 years? Akwijaho tihaine baabaire bariho. By the way, nakiriho nawe haine abariho nahati naine abo Akwijaho tihaine abaabaire bariho bakumukiza amaani. Yes, akaija yabaovertakinga ekyo tikizibu. Aha. What did he do kubarabaho? Now, nikyo eki nangwa nigamba nti there is when music nobaasa kushanga oyine talent but harimu luck because twagira ngu twagira if it comes to talent amazima gari ngu twaza aha talent akiriza akigamba let me take my shades off twaza aha talent abantu talent y'okweshongora ninga shi ey'okuhandiika naki naki twakuteera hanu T Paul tukakuteera hanu Ray G Tukabateeka ahantu ahu batakubamanya, waaba otakumanya nanka tibakumanya ngu ogu ni Ray G ogu ni T Paul. Tukabateeka nk'omu audition za America's Got Talent. I'm well sure ngu T Paul naaza kufuna buzzer before Ray G. Paul takahandiika kukiza Ray. Hariho facts ezikushaariira. Fact Hariho facts is, ezikushaariira. Paul, Paul, omu Western Uganda, one of the best writers is Ray G. One of the best. But me am telling you, nyowe nyowe nkwitse ningamba twabiiha hanuya. And Paul will never be T Paul nabaasa kukora ekyeshongoro kirimu literally kirimu all the themes zoona za nanka za I mean writers. I said writers. Kashima it goes from the lyrics to the vocals. So, Brande, le, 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 let's not divert from the story. The question was, Why is it hard kushanga titwine another Roy G? Haza niiwe wagira ngu obu yaizire No. aka- obu yakuza kwija Akuza kwija haine abaabi bariho. Let me give my submission. Obu yaizire Roy G haine abaabi bariho kandi bakumukiza eiziina. We should, we should try to make research and know we akakora ki kureebeka ngu yaarabaho ahari abo abakumukira kandi hati ya dominatinga industry. Ekyakabiri, tugaruke tureebe 5 years back we could mention how many names ninga Kampala central, central industry, central media houses, central bloggers, central social media ekementioninga amaziina angahi ga Western Uganda. If it is not Tindatiine, it is Roy G, it is bayongyeraho Sister Charity na Charles bakomaho. So right now if they can mention Omega, if they can mention Tiporo, if they can mention Ambro, if they can mention Rasta Dog, Now I have an answer. I have an then answer. reka mariire if they can mention that we should first give that a credit before then we should then tugaruke Credit to who? To who now? Turekere Credit to who? to the industry to the entire industry then tugaruke tugire tuti Hati egi eshaaha nihaburaho ki kugira nti Roy ku araaruge Rugogo tureebeyo Fact Zaman, tureebeyo Medotex Americana, tureebeyo Omega. Nikyo ekiine kwongyerwamu but not tutakagira ngu tihariho abandi, tihariho abandi abakubaasa kuba nka Roy. Abandi bariho but they have not performed to their Ah, ah, eh, no, they can't perform to their expectation yet the time is not yet. N'ekindi, borekire, reka Time mbanze starts now. Reka mbanze ngambire. Roy we 2014 akaba ari Kampala? He was not there of course. Aha. Roy 2015 Kampala akaba nabaasa kutayo show nangwa n'omu kabaara? So we should know a moon and a sun can't shine at the same time. Now Ora n'eizooba niririnda hati egyo eshaaha okwezi tikukiija. Eizooba ku rirarenge na n'okwezi nikucakara. Ezo proverbs za No, proverbs but they are the reality and, and facts. So kuza ondiijo oine kubanza warugaho. No, takurugaho. Nabaasa kuba egyo eshaaha ya ya mbwenu tiine ti mbwenu last year, last year nomanya ngu abaana babaire baine hits zikukira eza Roy. Tube tutaziinemu? Haine haine hit ei Roy yaakozire last year erikwingana na Oija Ondaarire? Haine hit ei last year ebaireho erikukira ei Roy yaaba aine erikukira this year? Then why why are we okashusha ngu n'ekintu ky'amaani kugira ngu hati egi eshaaha Roy niwe ariho wenka. Now nomanya ngu oriyo noye answeringa Ah, ah. wakimanyire ngu this year wakimanyire ngu this year Bakabuuza, oriya akabuuza nanye nikyo nakugira nti the question itself was wrong question to be It's not a wrong question It because was a it's wrong question. the fact the Cause fact abaana bariho. Baroho but We takuba baroho but nko- none ekyabaire nagyezaho kugamba Takuba ma- wait ka- kare kamutereze eki ekyabaire nagyezaho kumanyisa Nikyo yaaba ahabw'enki nagyezaho ahabw'enki kumanyisa. ahabw'enki ahabw'enki akaba nagyezaho kumanyisa Setting ekibuuzo yes kyawe, yes kyakati. haza reka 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 tugaruke tukireebemu ekibuuzo ekyo Ekibuuzo- akaba namanyisa What- ahabw'enki hariho gap gap egyo we akaba naafa ahari gap eri ahagati ya Roy n'abandi beshongozi aha Gap ero, haza na bariya- Ahabw'enki? It is all ab- niki- ni time it needs time Noteeka And not, that not will even recover. not even time. To, It just no, needs the time. answer is one. Giving more people According to- chances. Yes, and they given chances but not as much as they should. no no Brazil kirungu, ekintu kirungu. owanyu owanyu wori- Kyo nekyo kyo nekyo. Aha. So ekyo nikimanyisa ngu karabe na Ray G we nk'omuntu na no nekindi nekindi No one nekindi is blaming is blaming Ray G. No, nekindi Hati nyowe blaming Ray G. tubanze tumarireho kimwe so we kare akozereho ekyakubaasa kandi nawe aine ekirooto kyeye Akaba aine ekirooto ky'okuteera Rugogo. Oku oyenzire abanze agume aha kugira ngu ata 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 We Ray G timuzibu, Ray G timuzibu yayenda agiteere, yayenda even abe better than how he is. Nyowe obuzibu blame, blame yoona ei mbaire ningita n'aha stakeholders ba music Like abakwe who? like who niiwe nookimanya ngu Ray G yapureyinga ekyeshongoro, DJ nakipureyinga emirundi nk'etaano but amuhaire na kikumi. Omu But byafaayo but noshanga abantu but but batakusingayo. agaba banjo, agaba banjo napureyinga ekyeshongoro ohurira nyowe I had someone akihurira ati eh Ati kiboniire ati kwonka tayine sente. You had someone agaba banjo tayine sente hati ebyo Akahurira ekyeshongoro akahurira Nibira- ekyeshongoro byo birabireho bita kuhika aha level Aho omanyirwe ma ebyeshongoro for example by the way let's be specific ogwo omwana agaba banjo kwe na yes bamuhire attention abagimuhire but takafunire attention eyi akwetaaga why we nagyetaaga nakora music nakora music erimu literally all the themes Ogwo Kwonka omwe- Let's, let us blame those artists first of all tubanze tureebe otakabureminze stakeholder we agaba banjo if we have him right here okamubuuza ah, o- omitingire mvp emirundi engahi? Omiitingire Albert emirundi engahi? Naabaasa kuba atakakikora. Omiitingire Riddim Selector emirundi engahi? Omiiti ogiireho aha Made in Mbarara emirundi engahi? And now let's come back to reality No. hati. So Kambuuze if, ekibuuzo if he had kambuuze never done kambuuze that, ekibuuzo ekindi. as an artist, he is young. Aha. Yamazire emyaka etano. Of course takagimazire. Aha. So why, why are you comparing him with Roy G's influence? Haza nyowe ngu ekikuza nikumanyisa n'eki. Ahabw'enki noobaasa kuteeka Roy G mbwenu abakupureyinga byeshongo bye boona noshanga for example DJ Akaba mitingaga kwonka na- abeera no hati oriya akaimuka obwo aba aije nikyo nakuburiza ku arikuza kwija tihaine baabaire bariho so namanya nti ku ndakwate nka influencinga sparks Naaza kunkorera influence y'abantu ikumi, ikumi bankorere influence y'eigana. Why do I need the other third party when I have you? The truth is, amazima gari ngu Ray G aine talent at the same time aine luck. Again tibura nabukwata n'omurundi And gumwe. he also had akakora influence yeye. Ni script egyo ni script ya Yeah, that's it. That's what others should do. Now luck luck niiwe nokimanya ngu okuba lucky tikya buri omwe. Nobaasa kukifuna nobaasa butagira ki? Obutakifuna. Kugirekanga. Aha nikyo kirikugira nti luck luck Taratire tupate terarabire luck luck now it comes to Ray G. Ambura akakikora omurundi gumwe. Ray G Ray, let me let me get back to the Tindatire point. taragitiire. Reka let me get back Ekitengye tikiragitiire. Barahi. Aha, Ah, so now if your now reka is nkwereke very kankwereke clear. kankwereke ekintu kiri kita Brazil. Twine okwikiriza ngu na n'omu kwega na buri kintu kyona eki tukukora omu nsi na bizinesi ei orikukora n'endiijo ei yakukora Eh. harimu amazima ga ki ga luck. Kwonka nindeeba ngu hariho naitwe ebintu ebi tushemereire kukora. Nyowe nindeeba ngu haine ebintu ebi tushemereire kukora ebitakwetaaga kugira ngu maybe ngu ngu biri muri aka ninga ki because iwe okukwata okaza aha Mbarara Made okapureyinga ekyeshongoro kya Gaba Banjo ninga shi kya Mburoyi ninga shi kya Omega tikikwetaagisa kugira ngu abe ari lucky No, now no, nikimanyisa ngu I no lose nothing. aro aha. I lose nothing praying any, any, any person's song. Tuze na n'aha kya media eki nangamba media noza aha radio bapureyinga ohurira nibapureyinga count down yoona hazamu nk'ebyeshongoro biri bya western Uganda bariyo nibapureyinga ebyeshongoro za King Madi nanka za American love bariyo nibapureyinga ebyo Oshanga n'obu bakupureyinga atarikubamanya taine eki arabagaiteho. Radio, radio eine, eine concept yaayo nka radio. Aha, kandi nikyo kira twine okuchenjinga omu Uh, why should we change someone's business? Aha, nomanya ebyeshongoro nobu ahabw'enki Rwanda eriyo ne overtakinga nankani. Rwanda bo nibabaasa kuba strict maybe ninza kureeba this Rwa this Rwanda TV. The style of music they do. Not is the style. The Niba style playing of course. niba playing 90% ya music yaabo omunda omu ihanga then 10% nerikuruga aheeru. Nomanya ngu UCC Hati neya- twakikora omu Uganda kare tuze omuri Mbarara tugire ngu omu izooba oine kupurenga 90% y'ebishongoro ebirikuruga omu Western Uganda then ikumi then nibiruga aheeru ya Western Uganda Ebishongozi hoona ku hatariho improvement. Abeshongozi wabavimbisa nibakumanyiira. Tikubavimbisa because turi no kare iwe Kumanyiira. iwe nokira nk'okubavimbisa but nyowe ninkireeba nk'okubagira ki And many kubatunga. others are culprits. Tikubatunguura. Wabavimbisa omweshongozi tokumuvimbisa. Hati Sparks let, let us get back to real, eh? To the reality. Western Ugandan music nyowe ningarukamu nkigarukamu it had grown, it is growing and very fast. It is growing very fast. Okwihaho tureke kugikompeyaringa na na Central. Tureke n'okukompeyaringa omuntu owasitamire akakora script yeye tukamuta ahari abo abakuza omu studio bakashohoza ekyeshongoro ngu nanye ndi omweshongozi bampureyinge for free. Let me give you a clear script, a clear fact. Music is a Ray G, business. Ray G, ekinkumanyisa ekya tinakugira nti haine orakira Ray G because n'obu wakutandika hati Namukira. but now ekingamba Takagumaho forever. Takagumaho but ekinkumanyisa But he will remain with his ekitiinisa kye n'eki achievingire. Kats was not uh, Kats, MC Kats aba atakumukomparinga n'abandi abe nagyezaho kumanyisa ngu ahabw'enki gap Ekyo gap nakibinga kibaire kigwire. Ah, ah, ekizibu ekyo kibaire kitagwire by the way that is the ekyo niyo ebaire highlight ya nankani coz kwakibuuriza ati nshaire nintungura na volume yaki kuhurira According ahakuba nikyo obaire noyenda iwe ohurire. yes nyowe mbaire ndinzire answer yabo kumanya answer yabo neeha but ekyo ekyo bagyerizeho bakyesharashara bari aha seeti Turuge aha kibuuzo ekyo. bakyesharashara aha seeti Turuge aha kibuuzo kya Kats, omu omu ababaire bari aha seeti already they haine eki bafuniremu. Ahakuba haine omuntu aba atakumanya Simba Jike amureebire ahabw'okuza aha NBS. Thank you Roy kutwarayo abaana abo. Ekyo twakisiima. Ekyakabiri, omuntu weena mwetebeekanise oraaze Rugogo baakuha edakiika emwe give the best mutafuratingira aha stage mukatushwaza. Abeshongozi n'abeshengyereza hariyo Posha nimumanya nafuratinga, mutafuratingira aha stage. By the way Posha aho stage ekamurema. Posha stage ekanga kuteera stage nayeshongora gye kwonka wahika aha stage tinkumanya that is the issue to do with. Ni auto tune. Maybe nabwo still nayenda ku she needs to make more rehearsals na nanka. So, so abarakora ekyo then ekindi omurebi waitu we ori fan. Otakabureminze ngu DJ takuteera ekyeshongoro kya DJ ky'omweshongozi w'okuhagira. Iwe omu simu yaawe oinemu bingahi ebyeye? Egyo eshaaha ninyigura ninza kwigura gundi yangye no no waayigura esimu y'omwishiki nooshakamu American love, hit and run, simanya acidic vocal, simanya stupid. So you come here, then hati waaheza oije oije aha bro sparks ogire ngu stakeholders they are not play waaba ori omu baara okapureyinga ekyesho oriya no nari DJ yaija omu baara kukora he is entertaining people. He came to entertain. N'ekindi aijire kukorera mukama w'ebaara. Ku arapureyinga music abantu abaija kunywa bakabura kushemererwa, mukama w'ebaara akamwihaho omurimo naiwe oramushashura ez'okumuriisa? Let us be open. It is n'eky'amabaara ahakuba niyo music. Oriyo noogyezaho kumanyisa Pureyinga omu oriyo mabaara. noogyezaho kumanyisa ngu DJ yateera ekyeshongoro kya T Paul ni kibi titushemereire kuba Tibakubiteera. But how often and how mani nikyo kintu ky'okugira ngu twine okwongyeramu twine okwongyera we are not performing titukupafominga kubi kwonka twine okwongyeramu aha DJ weena ori okwe aha MC weena ori okwe yongyera omu ngyera ey'okusapotinga Western Ugandan music aha eki ekyokubaasa kukoraho yongyera aha The thing is like this, it is a gradual process. Tukaruga omu omu kupeyinga ekyeshongoro bibiri ekya Kawini na Tindatiine, twazaho ebya ba Shantana, hazaho ebya Roy G na Gion, Megaton baazaho, hatiiya ku turiyo nibapureyinga n'ekya Simba GK n'ekya Airwema n'ekya Bounce n'ekyoha. We give that a credit next twakuza omu myaka eshatu erikwija nitureeba ahu twahika. Let us go to next. Tenth May of course, tenth May twine ebivuro bibiri. Omega 256 naaza kuba ari Ishaka, Ray G naaza kuba ari Rugogo. Ekyo nookigambaho ki? Eki bo ekikuru Nyowe nkaba naabagambiire aha ijo, Rugogo, Rugogo, Rugogo show, show egyo neemanyisa ekintu kihango to the entire industry whether we like it or not, whether you love Ray G, whether you like him or not, show egyo neemanyisa ekintu kihango. A win at Rugogo's show, it is a win in Western Ugandan art. Rugogo ku eraayijure, Mushana naakuzayo ategeke ekiivuro, Kachina naakutayo obuyaga bwa Kachina. Waazayo Ruboroga they will, they will give you that respect. Ekyo ekintu ningyezaho kukigamba oba, oba nookishinga oba otakukikyenga. Niinyenda oreebe ijo Kacheche ku yaakozire aha ekishaayi. What did it, impact yaakyo y'okuteera aha ekishaayi MC. Kuteera ekishaayi the first MC to fill a stadium egyo ni Ekamaya University Inn kwijura etyo kikamanyisa ki ba Kats ba Douglas, Douglas Purple Party noreeba nareeta Purple Party nataijire nka Douglas. MC Kats atwire nakora King of the mic naija ateera George ka Agip. Kampala niza ziri obwanya bukye but a show Show y'orwakataano oru nemanyisa ekintu kihango aha art ya western Uganda. We should just pray for its success. Kuzaho show ibiri, first of all nkakugira nti business wise Omega, Omega bamutegekire tiwe ayetegekire. Happy Events. Yeah, Happy Events in fact according to the information nayenda aguma nareeta abeshongozi almost every month akubatwara aho aha swing in. So bamutegekire aineyo Matt Henry boona abo abeshongozi bareshongorireho aha platform zaki za Roy and also claims that tibakaretaga mweshongozi batamufacilitatingire aha show zaabo zoona ishatu which is fine and yes nibafacilitatinga ekitari worth what you are or what is your brand but kokuba wabahereza support nabo bakuhereza fuel it is a fair game. Business wise Omega should aryoke kiryoke kuzayo akakora n'ondiijo egyo eshaaha orafuna omurimo wa Western Uganda batakwesire Rugogo ahakuba Rugogo ni show y'eizooba rimwe ti festival ngu n'ekumara esande. Abeshongozi igana mwena timukapafominga so wafuna omurimo batakwesire mwiruke mupafominge ahandi mukore show mukore esente ahakuba nyowe nakubugana otiinemu notiine eky'okuntebeza. So oine bills z'okushashura. Eh, nyowe nimba niinyenda orushekye rwangye rutambure. Nyowe ndi hii ah, so so okutegeka okumutegeka ishaka Omega should go there apafominge na na Martin abatarazeyo muze kumuhagira abaraze Rugogo tushabire show ebe successful that's all. It should be a win-win for everyone. Orabaase kuza Ishaka, aze Ishaka, orabaase kuza Rugogo, aze Rugogo and that's how the play, that's how the game is. Then tuze aha the reactions za, za the previous reactions za previous weekly spotlights ezi twakozire, nkareeba abaana abo baakwotsya. Abaana bakakwotsya, abaana ba Vare bakakwotsya. Aa nyowe tihaine ebi bakunyotsya ahakuba nyineho role model wangye akaba ari Kasirye Gwanga owakabiri nibamweta General Kahinda Otafiire. Nooyenda kuza omu mahe? No I don't want to go to army actually nikyo ekintu nkakigambaho kare bakantahisaho aha radio west brother Keno nakimugambira role model wangye ni Kahinda Otafiire na Kasirye Gwanga akakoraho statement akagira ngu you have all constitutional rights to exercise your stupidity. Tihaine kooti ei ndaaba ey'okuhababiramu omuntu ngu ogu omuntu n'omusiru. Oze aha pooriisi ogire ngu ngu afande hariho omuntu hare n'omusiru mumukome. No! So aba abaana ba kadaama bari okwo aheeru ba Vare, ba faani ba Vare maybe nibabaasa kuba hariho obu orikushanga omuntu yaagamba ekintu atarimu normal sense. Ngezaho kumanyisa ki? We can't blame them. Ekyakabiri they know nothing. I mean totally nothing to be open to you. Notabajuma? No, tikubajuma nokubaga nokubamanyisa level yaabo. Ekyakashatu nokubagira nti I'm not an artist and I have more than 5 endorsements. I'm not an artist. And of which artist ou bagambaho with his characters he will need to sing for more than 10 years for more than 10 years Notakora kiri aha camera kiri on recordings notariko notakora omuntu ou bagamba barize kugira ngu ngu bambingire aha radio ngu ngu Vala akambingisa aha radio so hati aho niho orikureeba niho nakugira nti omuntu tokamuhababira ahabw'obusiru. Wagaruka okareeba obu bakunjumira nyowe muyambire ninga musapotingire for more than five times I gave him interviews vale ninye nyine nyine aba MCs na ba DJ bakurenga ikumi omu omuri Mbarara bakugira ngu ninye nabandize kubahereza ebyeshongoro bya vale kubipureyinga. Bakaba batakubaasa kufuna links kubidownloadinga shi? Bakubyiha vale bakotakumara hariho n'abakyamweta vale wine. Vale radio ei bagambaho, aha radio egyo niinye naaratayayiseho Vale nyowe kandi akanyeshengyereza. Vale obu bakunjumira takwosha mu inbox yangye nanyeshengyereza kupushinga ebyeshongoro bye. So ba faani amagezi makye gaabo tingiineho obushoboorozi. Then that is the, for the fans. Kasi we Vale imwe, iwe na Vale, iwe na Vale, are you on good terms? No, no, Vale nantama hati. Hati akantama. Nantama. Nantama totally. This is seri I want to be open to the audience now. Ahabw'enki noyanga omuntu kuhika aha level egyo? No, tinkumwanga kuhika aha level egyo. Niyo level ya yantaireho. Antame. Hati akakukorera ki? Ah, we ti- Reka twa- By the way, tukaba twagira ngu tutoga akamugambaho. Ah, nka ntakwenda kugaruka kumugambaho kwonka n- mbe nyenzire ngu mbanze mpereze aba aba abaana be kumanya nti ou bagambaho nyowe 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 nimuyamba n'okukira bo. Kandi amuyambire eki bataribaasa. Eki bakaba nibamusapotinga na hati. Wagira ngu nakutama okamurekura we akagumizamu. Nyowe ndamu na hati nimbaasa kumuyamba obu akuntama coz he is talented but he is stupid and I help a talent for me I help a talent wanfuna but kubikuzamu aba abaana abatakukyenga n'ekindi n'orikundeeba weena omu magara gaawe Brady Sparks oyegyendesereze aba omuntu aine characters ishatu zoona at the same time. Eky'okubanza omuntu ashomire ebitabo bikye, omuntu aine ebitabo bikye omuntu. N'otasitera bingi. No, na yaine characters ishatu at the same time nakugira ngu omuze at least yagira ahwemu. Kwonka omuntu yaine characters ishatu ezi ey'okubanza omuntu aine ebitabo bikye, ekyakabiri omuntu otakuza kushaba aha church ninga aha muzigiti, ekyakashatu omuntu omworo. Omuntu yaaba aine ebintu ebi n'omworo takushaba kandi aine ebitabo bikye. Ogwo omuntu tihaine eki arikufeerwa. So hati naaza omu exchanginga hard words na n'abaana abo na n'omweshongozi waabo, hati nimba naashusha nabo. Hati noogyezaho kumanyisa ngu characters za Vale Tinyine bwire bwazo, tinkyenda kugaruka kubikyenga. Mperize kureba akaposita ayeteireho nakuficharinga Rugogo nasheka. Abamwetsire ninga akakozire? Oba niwe akakozire oba n'abaana be hariho amaisho gakutukura. But that is ekyo nikyo kiri ekya ba fans. So the thing is like this, this one goes out to fans of celebrities. Waaba ori fan wa Beaziini okabugana Kansara Amon haine eki akungambaho, you don't have moral authority to abuse Kansara Amon ahakuba iwe notakumanya kumukira. But nyowe nkateekateeka nk'iwe nka stakeholder iwe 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 nka iwe nka because for us cause ninteekaho post ba fans ba Ray G banjuma, ba fans ba banjuma, ba I'm, Robros I'm giving but out, I'm nyowe giving out ninteekateeka this nyowe message nyowe to all nyowe fans. ninteekateeka ngu toine kubagarukamu because you are No, not like them. no, no, I'm not like them, but I Nimwo want to nimureeba give this music information to nimugireeba the into audience. music nimugireeba into perspectives. Iwe nogireeba This is nko not ori omunda yaawe music. ori omunda yaawe bo bari omu back end so I don't think you should be arguing with people abari omu front No, end. Horekye Brad, eki ti kya music yonka, ningamba ahari art yoona. Hariho stakeholders na na fan. Haza fan, haza haza egyo egi character ei abaana barimu nibadevelopinga ey'okujuma omuntu owagamba ari artist ninga ninga art bakajuma artist ahakuba tiyikirizana n'ogu. Egyo character eri primitive n'eyekisiru kandi kandi aba Eizire ahabw'okugira hariho TikTok. Murekire, kandi abakukikora muri abasiru kandi tihaine ahu kiribatwara. Kandi aba kandi nawe washanga omuntu Nota- aho nota- aho notaba- notajuma. Omuntu weena ori- tinkubajuma obusiru omuntu yakugira ngu n'omusiru natakujuma ahakuba nakugira it is your constitutional right to exercise stupidity so n'abakukora egyo character mumanye ngu naimwe murimu abaine character y'okujuma omuntu ahabw'okugira ngu takwikirizana n'enkoragana y'omuntu ow'okuhagira okaimuka okatandika okumujuma ebigambo ebiri hard ebi ntakubaasa kugamba omu kanwa kangye. Ebi murikukora muri abasiru kandi tihaine ahu biraabatware. But ninteekateeka ngu iwe Kandi tihaine ebirikuta industry yaitu eizooba na rimwe. Ninteekateeka ngu toshemereire kuba toshemereire kuba noosikana na ba fans. Afadhali if Kana naba I said I'm giving this advice to whoever is having such a character. You get me? I'm not kusikana with anyone. But I'm giving this advice omuntu weena ari okwe akiinemu enteekateeka y'okugira ngu Sparks ku araatakwikirizana na na Ray nondo ojume Sparks. Beazin yaatakwikirizana na Ray nondo ojume Beazin. Nantakwikirizana na na B Bounce onjume. I want to let you know that you are totally meaningless to this industry. Meaningless. Aba aba abakujuma aba abakuba aba abaana waabagyenderera nooshanga n'omu simu ye atainemu byeshongoro by'ogwo omuntu bikurenga bitaano. Of course fan watu aine emotions. Wakyenga? So hati ezo emotions z'ekisiru zikome kuruga hati. Sibura abantu abakutureeba. Abakutureeba mwebare munonga egi ni Nkore Media Fira Nkore it is Beazini ZJ Serubu wa Mbarara and nintwara endamutsyo ahari munywani wangye Jiram Global Tours kandi ninkumanyisa nti oije oreete omutemwa omaketinge na Nkore Media na munonga program egi. Of course atuteekemu aka CEO wa Jiram CEO Jiram oreete akasente tutambuze work egi then ngaruke ndamutsye hoona reebo Bataringaya Ronald. Abantu ba Mwizi. Abantu ba Mwizi omushaija ogwe mumurabiranga dara enyo. Baine ekirabo tibakukimanya. Munywani wangye off savage kwonka nakira kukyerereza obuheereza bwangye ahanyima na connection. Connection zaaki? Noyenda kuza aheeru noza kukora ki? Tinkuza aheeru. Connection zoyenda zaaki? Noreeba Noah nazaarwa side za Rubare haza Rubare eri haihi eri eri omuri Ntungamo kandi eri haihi na Rwanda. Hati aho tinkwongyeraho ekinkuba. Cash crops za Rwanda. Connection ezi nkumanyisaho niinyenda importing and exporting business. Noofa. Muteebwa we are bringing big show bagyeta Mbara Iconic Show here on Nkore Media. So of course nanye naba ndi Bade Sparks naba ntambwire na Savage aha camera you get to see us when you see you.